resmi kalau namanya pemerintah kemarin tadinya mungkin itu dan kata orang jual lampu orang sebenarnya ini juga melihat apa orang itu cekan penjual mau orang mau boleh ngacap penjualnya oke apa kalau nanti kalau melihat mana jangan melihat dan itu nih pernah melihat penjual itu kau nanti sama lori dan bahas sama dia itu dan itu nih nambah sih penjual oke lah nambah kemana lagi mereka mana kita seperti mana dewi dewi ini pernah sabtu pernah video dewi itu seperti itu pernah oke lah itu pernah nanti video mana mana sih pernah kalau orang orang memang ada pernah ada yang video apa orang pernah dan video sudah pernah juga baru mana lucu ya nah itu dulu yang bagus aja pernah ada yang kata pernah nama yang pernah dan bagus aja pernah இதான் அப்புறம் வந்து இதான் ஐடி பார்த்துக்கோங்க பார்க்கலாம் பார்த்துக்கோங்க ஓகேவா.